Usuarionan di binticuatroora.com, Temporada di kampamentu binti bintitres ta bai yega. Esei ta signifiká ku bo mester hasi petishon, bo mester tin permiso pa asina bo por kampa. Pero awe nos ta bai tin e vosero di KPA ku ta Liliana Rasmijn ku ta bai duna nos sigur tur e informashon ku nos mester sa pasobra ta hopi importante pa bo sa e informashonnan aki. E aña aki pa binti bintitres atrobe temporada di kampamentu ta bai kuminsá. Kon e prosedura ta pa pidi vergunning? Dus nos por djis yega, bin na un lugá, mira un pida tereno, kohele pa nos? No, no, no. Ta asina ku desde ku aña habri kaba tin personanan ku a kumsa hasi nan petishon. Dus bo ta bai na warda òf bo ta bai riba nos wèpsait ku ta www.kpa.aw, na unda ku bo por download e formulario. I na unda ku bo ta yen'ele i entreg'ele. Kòrda bon, aña pasá nos a tin 188 vergunning ful Aruba duna, dus e aña aki nos ta expect ku mas hende lo bai kampa, dus hasi bo petishon mas rempan ku ta posibel, pasobra tin bia ta pasa ku famianan ta pidi mesun lugá, dus esun ku entregá promé, mayoria bia ta haya e lugá ku nan a pidi. I den e kas aki, kiko ta lokual ku bo mester pa lokual ku ta trata hasi petishon? Si, bo ta ariba e formulario, bo ta haya tur e rekisitonan kaba, mane ku bo download e, bo ta bin ku bo ID, bo ta bin ku bo stampia, bo ta yen'el eksaktamente na e lugá ku bo kier. Tambe bo mester yena mas o ménos kuantu tent i kon nan bo ta bai pone ariba e lugar ku bo ta bai kampa, pasobra pa kada kos lo wòrdu kobrá mas o ménos, si mi no tin era, shete sinkuenta. I den e kaso aki tin algun porta kos, material òf algu ku bo no mag di usa riba beach? Si, ta asina den e permiso ora bo hayele bo ta haya tur e rekisitonan ku ta papia spesifikamente ku bo mester un trailer òf un tent. No ta permití nada di karton, nada di palet, kosnan mahos. Ke men durante e aña nan a purba hasi e kampamentu pa e mustra mas nèchi i konfortabel tambe. I un petishon ku ta wòrdu hasi masha hopi mes, esei ta number un, ta pa kuida nos beachnan. Ke men ora bo ta bai hasi barbecue bo absolutamente ariba e Santo Blanco no mag, na bo por hasi el esi na un otro sitio pero ku barbecue pit di gas, no ta permiti karbon. Tambe nos ta hasi enfasis pa bo tin un EHBO kit, tambe ta pone ariba e permiso mester ta visibel ora polis pasa kontrola, bo mester ne den bo trailer of na bo tent, e mester ta visibel pa polis, no ku esun ku a hasi e permiso. Dus ta doño dje permiso e momento y ta bay lag'e den auto of e no. Paso ki ta pasa? Polisnan ta pasa durante dia. E mesun polis ka pasa mainta por ta un otro ta bin pasa controla. Ke men tur dia durante e campamento tin un draaiboek caba loke ta e parti di campamento di parti di polis na unda cu nan ta pasa haci nan controlnan regularmente. Ku kuantu aña bo mag di kuminsá pidi permiso pa lokual ku ta trata e kampamentu? Asina bo ta mayor di edat kaba bo por kuminsá hasi e petishon. I na unda ku nos hasi énfasis hasié na tempu, kòrda ku dia diesinku di mart ta último dia pa bo por hasi i entregá bo petishon di ora di ofisina, dus di ocho or di mainta te ku kuater i mei di atardi na kada na un di e wardanan di polis. Si Liliana kier duna un konseho pa komunidat di Aruba, kiko ta e konseho i e mensahe pa lokual ku ta trata kampamentu binti bintitres? Wak, ora nos ta kampa, kòrda bo tin diferente famianan banda di otro, sea konsiderá ku otro, Vooral e parti ku nos ta haya hopi biaha ku nan ta yama polis ta e parti di muzik. Dus kòrda ku den e permiso ta poni tambe den siman bo por tin músika te ku dies or i den wikènt te ku diesdos or. Tanten ku bo no ta un molèster pa e bisiña kampadó ban di bo. Esei ta algu nos ta pone énfasis. Tin un bista pa e chikitonan, esei ta hopi importante. Pasobra tin bia mayornan ta bezi e ta hasi barbecue, hunga dominó, e mucha ta dis hala bai banda di kanto pa evitá desgrasia. I si bo tin e mucha banda di lamá, please zòrg pa semper tin un adulto banda di djel. Esei ta hopi importante. Tambe nos ta pidi pa mesun bon ku bo a bin kampa, bo ta ruima bo kosnan último dia, bo ta bai ku tur bo kos, laga e lugar limpi. Kòrda e temporada di kampamentu ta kuminsá djadumingu dos di aprel, despues di diesdos or di mèrdia i e ta kaba djadumingu dieseis di aprel. E mi mesun bon ku bo a kuminsá, mesun bon bo ta bai. Tambe no ta permití promé ku e dia òf e ora pa bo reservá lugá. Dus esei absolutamente ku no, pasobra ora polis bin topa ku e ophetonan, e ta lanta nan i bo tin chèns di haya un but tambe. Usuarionan di binticuatroora dot com, esei tabata ta sigur Liliana Rasmijn, vocero di KPA, ku a duna nos sigur tur e informashonnan ku nos tabata tin mester. Kòrda subi riba nan website na unda ku bo por haya e formulario. Yena esaki y corda tur e requisitonan cu nan ta pidi. Campamento ta na april. No bay warda te na e ultimo momento pa bo haci permiso. Corda kico Liliana tambe bisa, Siguridad ta algo hopi importante. Corda wak bo bo tira un bista riba e muchanan y mas cu claro wak pa nan tin chup. Safety is first. Alright? Mi nomber ta Leo Geerman. Tras di camara sigur nos tin Theodore de Jong. Aki nan mes for di Arashi, pero prome cu nos bay, ami ta cla pa campamento. Abo? Theo, tene pa mi.